Pemakaman Ansori di Kebun Bunga. Oh. Pemakaman Kebun Bunga Kota Palembang lah. Bersih, rapi. Panas, weh. Pak. Angkat dulu, baru geser.